Nasyam hasoman, pajupau sehita bani acara pamalas uhur. Bani channel YouTube YKB TV Bahasa Simalungun. Pai may boge hita hatani Tuhan, martonggo mahita mangindo pambobay ni tondo na pasti. Martonggo mahita. Terima kasih Tuhan, setelah hanami mencalo hata na hombamu, asehama mempergogoi hanami bagas tondumu, Suboy Tuhan ia rusi, jana iharjahon hanami hatamu baga Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Renungan bata sadarion, ibu tumbani renungan wasiat nama judul untuk bani pertandaan. Marunjulan maai bani hatani Tuhan, natar surat bani Yeremia 31 ayat 15 sampai 22. Canah nats nagabe pusat perenungan taai mahumbani ayat 20 sadaan nama katahon pajongjong mabam tanda sipatu dudalan bahen mabam batu pertanda. Kita haganupan nahinargani Tuhan ta bani zaman sondahanon anggosil hita menuju bani sadaianan nalapi onggay dalani hita boy maitori hita i GPS ihapeta. Marhitehon ay ibabay mahita banidalan na sitong bahkan rado ibere dalan alternatif. Asiboy paurahkon sonaha aselambin podas ni hitadas bani piananay. Tapi maningon do pakai hita bani aturan. Marite sora atau petunjuk arah bani peta na ipataridahkon bani layar. Canah maningon irikon hita do, arah petunjuk ay do pakja hita mardala. Soman na hinaholongan, Yeremia padaskon barita malas niuhur hubani bangsa Israel, gabe sihimik inay bata, na ijat Tuhan sihol patorsahon use bangsa ay, canah mambuan sedia mulak, uhutan ni sedia, Umbani iana nadop merap panorang ay. Tuhan do mamanangar doruh-doruh ni sidea nagok panosala. Jana marsura-sura sidea nasihol mulak jana marsombah ubani Tuhan. Adong mause pangarapan bani panorang habayuon na lebih dihar bani parpuluhan ni sidea. Tapi Tuhan pasingatkon bangsa ay, ase pajongjongkon rambu-rambu, canah tanda-tanda bani dalam nasihol lopusa bersidea, ase sidea lang bekaho songon nadok masa hinan bani sidea. Rambu-rambu janah tanda-tanda bata panorang on, ay hatani Tuhan. Maningon do ibasa hita janah marlajar pasal hatani Tuhan. Maningon do ibain hita hatani Tuhan naik gabe pedoman na mambobai pardalanan ni goluta dopak jah hita malaka. Anggo tetap do hita mardalan bani dalan hasitongan gay pasti ma jupahan do hita bani pasu-pasu ni Tuhan. Asediarma pasirsir hita hadirion pakon halhuronta. Lah memasuki tahun na baru, marhitei hon na pajongjong kon rambu-rambu, pakon tanda-tanda bani pardalanan ni goluta. Aima hatami Tuhan, sana mandalam kon Amin. Martonggo mahita. Tongon Tuhan lahu masukon nami ma tahun na baru tahun 2026. Alna Tuhan pargogoy hamahan nami untuk tetap mardalan bani rambu-rambu tanda-tanda na domai tetap kon hami bagas hatamu. Siboy hanami Tuhan tongon das bani tujuan ibagas na horas ibagas na sehat o si mandalani tahun na baru tahun 2026 on. Sebagai Yesus Kristus hanami martonggo. Amin.
Nasiam hasoman, sonai marenungan bata sadarion, ulang lupa hita like, subscribe, jana bagihon hita ma hubani hasomanta. Ay marhite na sonai do madihut hita manukoli horja pekabaran Injil. Yak